A ser declara cu cada biaha mi persona como director di Arubus ta pospone reunionnan. Esaki e ta mitad di berdad, paso en berdad tin momentonan cu reunionnan ta wordo posponi, pero tur cos ta wordo manda pa señor mediador y tambe pa SEPA. E ultimo dos biaha mi ta papia di dia 15, otro siman pasa, esaki a wordo posponi, mirando cu ta tin reunion mainta y den oranan di merdia lo tabata tin reunion cu Raad, esaki a wordo informa na nan tambe. Y despues di esey e dia, e mesun, e mesun dia nos a propone pa nos sinta bek dia 22 cu lo tabata awe. E motibo cu e reunion di awe no a bay door ta pa motibonan personal, no? Y esaki mi a comunica tambe cu mediador y a duna fecha di 6 di juli pa nos sinta. Dus no ta asina cu cada biaha e reunion ta wordo posponi, posponi. Y ora nan wordo posponi, nos a duna motibonan valido y tambe tur informacion. Manera e señor Malen ta menciona cu tin cierto cosnan di e salaristabel cu no ta wordo duna, esaki ta locual cu nan kier. Nos a encamina, Arubus a encamina un proceso bastante largo pa nos por a yega na locual cu ta bira un salaristabel nobo. Awor esaki, obviamente, nos a duna nan un carta tambe di dia 11 di maart, explicando nan hopi duidelijk kico t'e pasonan cu a wordo tuma y kico nos ta wardando riba dje na momentonan aki. No? No ta asina cu Raad ta haya e carta y den 1, 2, 3 nan lo keda cla cu esaki. No? Den e reunion cu a tuma lugar dia 15 cu Raad, a ser proponi un pakete un tiki mas grandi cu nos tin cu traha riba dje ainda. No? Dus nos no por duna y esaki Raad sa, nos a, y sindicato SEPA sa, so den tur reunion nos a ilustra cu mientras no tin acordering di parti di Raad, nos no por saca locual e informacion di e salarisstructuur cu tin. Nan a ricibi tur cos, nan a ricibi hierarchia nobo cu nos ke introduci, nan a ricibi nan functiebeschrijving cu nunca nan tabata tin, nan a ricibi functiewaardering cu nunca nan tabata tin. Anto e parti di salarisstructuur ta e unico cos cu nan no a ricibi ainda. Y nos a ilustra esaki den diferente carta, nos a mustra nan di con, nos a splica nan e motibo na varios bia, y cada bia nan ke sinta bek na mesa pa cu esaki. Por mientras cu esaki no ta cla, no ta acordeer, aproba door di Raad y aandeelhouder, no so bay door. Locual cu nan tin cu tene cuenta cu ne, y mi ta jammer paso si mi scucha e declaracionnan y mi scucha trahadornan, hopi bia nan falta di informacion cu nos ta duna na Raad y no ta transmiti na nan. Y ora nos mes pone reunion, ta masha tiki hende ta bin presenta pa scucha locual cu nos tin cu declara. Na momento aki, e situacion financiero di pais Aruba mes no ta un cos mucho bon. Aruba ta depende di subsidio grandemente, no? Nos ta bezig den un doorlichting cu PwC, de opdracht di gobierno y slash Hulanda. Nos ta bezig cu un strategic business plan pa 5 aña. Dus nos ta bezig cu diferente cos pa wak con nos por salvaguardia e empresa aki pa mas largo posibel. Decisionnan ad hoc, decisionnan pura, decisionnan bou presion, no ta decisionnan corecto pa un compania. Mi ta comprende malcontento, nos tur ta bibando den un situacion dificil, nos tur ke wak un progreso, pero progreso mester ta pa nos tur. Dus nos tur mi ta papiando tambe, incluyendo e compania. Si e compania no por progresa, nos no por progresa hunto. No? Atrobe, e compania tambe mester por progresa, nos mester stabil, nos mester sa con nos ta bay dilanti, pa asina nos por brinda mihor servicio y duna nos empleadonan kico nan merece tambe. No? Dus, un bes mas, no ta asina cu of e ta mitad berdad cu e reunion a wordo cancela, nan ta tin motibo. Informacionnan ta wordo duna na mediador y SEPA, nan tin tur e informacion. A nos internamente tambe nos ta saca informacion, nos ta pone riba e bulletin board pa tur hende tambe por lesa pa wak kico e ta, ki decision a wordo tuma y na unda nos ta para.